Bas, kamu hari ini harus pergi ya? Iya, sayang, Ocu harus pai jam 7, Ocu masuk ko. Nggak usah pergi, nggak usah ke kantor. Iyo, kan dipecat Ocu, suak sayang tu ado. Sayang Dayan ko mah apo-apo, tu kan masuk. Aku kan sayang kamu. Iyo, Ocu sayang juo ka adiaknyo. Berarti nggak pergi ya? Kamu di rumah aja ya? Tu ado tu, apo kan dimakan suak rumah ko? Tu ado dek adiak mah. Yo, jangan lama-lama ke kantornya. Ndak kan lamo doh, jo langkah pulang, jo langkah pulang. Jangan pulang lama-lama, jangan terlambat. Ndak kan terlambek doh. Yo, ko awas lu, awas lu. Sayang, awas lu, awas lu. Ocu nak pai ko, ko nak setek borek tu. Awas lu, Ocu pai lah. Awak pun nak pai untuak ko ko. Masih gayuik juo ko tau nyo. Lopen tangan ko, jan masih gayuik juo. Lopen lu. Lah, Ocu pai lu yo. Aku udah kangen, gak boleh pergi.